你说，给你。哦，那里好多啊。嗯。啊。哎，对了。我了，我。有没有？有没有东西？对吧？Burası Maymun Tepesi. Maymunlar çok şanslı vallahi. Her şeyi yiyorlar burada. Meyveler, muzlar. Hepsi de erkek yanımızda senlik yok hiçbir şey. İnsanlar böyle hep gelmiş böyle maymunlara şey veriyorlar. Để hơi có bên, lên báo không? Manyağa baksana ama balık. Bir dakika dur. Aha. Yabancı hayvanlar. Ne kadar pis bir hayvan ya. Demek ki Bak farenin büyüğü ya bildiğin. fare aynısı ya. Farenin büyüğü yani. Sadece fareyle bunun arasındaki fark burun farkı var biliyor musun? Aynı burun aynı. Burun da mı aynı? Aynı. Benim telefon almasın usta. Bu maymunlar çok şanslı biliyor musun? Vallahi çok şanslı. Onun yediği meyveler vallahi ben yiyemiyorum. Bu insanı bak burada yiyeceği bunlar için getir. Ne oluyor? Bak adam koliyle getir. İnsanlar maymuna fıstık meyve vermek için sırada bekliyor lan. Bak
Kafamın üstü. Gördüğün ağaçlar var ya. Bak hepsi maymun dolu ha. Evet baktım ben. Ha orada bir tane var bak. Her yerde, her yerde. Bir dakika. Bu zayıf kalmış ya. Bu dişi yanı mesela. Nasıl da soyuyor yiyor ya. İnsan gibi lan, insan daha iyi farkı yok ya. Tabii keyif yapıyor şu anda. Ayak altında mı sen? Çok iyi de olur biliyor musun? Çok iyi de olur. Bir de bak bir kim olur yani. Sanki ibne korkutmuyor. Korksa o kuyruğuyla kendini tutar. Evet, tamam. Ama bu maymunların etleri yakışıklı yani. Bir de bu gore maymunlar var ya, bunlar da yakışıklı. Bazı maymunlar da Maymun akşam oldu eve gidiyor, yatmaya gidiyor. Ağaç çıktı. bunları doydu. Sabahtan gelen onları besliyorlar. Var ya beyaz beyaz. Her şey çok güzel. Ne çok fazla büyük, ne çok fazla küçük. Güzel diyor. Sana doydu ya saklıyorlar. Keyif yapıyor. Aslan değil aslan, maymun maymun.